大丈夫。はい、こんばんは。開始が遅くなって申し訳ありません。私は豊田市美術館の野瀬陽子と申します。今日の夕方5時30分に豊田市美術館の交通年百鬼夜行展が、無事閉幕しました。本来なら交通年さんにもう一度来日してもらって展覧会を見てくださった方と、意見交換する機会なども設けたかったんですけども、現在のそのコロナ感染症の状況では2度来日していただくことがかなわなくて、今日、展示室とシンガポールのツーニェンさんをつないで、皆さんからいただいた質問を気楽に尋ねて、答えてもらうというふうなオンライントークを開催することにしました。Hi everyone, sorry for the late start. My name is Yoko Nose from the Toyota City Museum. We have closed this exhibition at 5:30 today. And we were hoping that Ho-Tsunyan will revisit Japan one more time so that he can exchange with the audience to share opinions and such. However, due to the COVID situation, the second time visitation could not be possible. So instead, we are here in the exhibition room and receiving everyone's question for an open forum where we can freely exchange questions and answer casually. はい、今日までに大変たくさんの質問をいただきましたので、すべてツーネンさんに答えてもらうということができなくて大変申し訳ないんですけども、その点どうぞご了承いただければと思います。で時間は、7時から8時までということでアナウンスさせていただいているんですけれども、おそらく30分かもう少し伸びる可能性がありますので、そのあたりもご承知いただければと思います。今日本日通訳を務めていただくのは辻井美穂さんです。辻井美穂さんはホーツーネンの百鬼夜行展の前作にあたるボイスオブボイドでリサーチアシスタントとあと翻訳を務められていました。So we have received many questions for today. We apologize that we will not be able to answer all of your questions. If you could please understand, we have announced this session to be taking place from 7 to 8 p.m. We might go overtime for about half an hour or plus. If you could please also understand. Our interpreter today is Miho Tsuji, who was also the research assistant and translator for the previous work, which is the Voice of Void of Ho-Tsunyan. それではツーネンさん早速よろしくお願いします。質問をいくつかのグループに分けさせてもらったんですけれども、まず結構質問が多かった妖怪とかキャラクターアニメーションについて、お伺いしたいと思います。まずペンネーム今回ペンネームで質問してくださっている方が多いんですけど、パンマーさんという方が、なぜ妖怪をモチーフにしようと思ったのですか。また、動く百鬼夜行絵巻という手法にたどり着いた思考の過程をご紹介ください。ちなみに99体の中にシンガポールにもいる妖怪はいますかという質問をいただいています。So let's get started. I have grouped some questions into sections. The first section concerns yokai characters in animation, about which we've received many questions. So here you go. Why did you feature yokai monsters as motif? Also, how did you arrive at the idea of using a moving scroll of the night march of 100 monsters, the scroll being very well known, of course. And are there any monsters in Singapore among the 99 monsters featured? Thank you very much for having me and for the questions. So I will jump right into the questions now. So as for yokai, I think it was something. Actually, to be honest, I can't remember exactly why and how I started thinking about yokai.
but slowly it became to me quite interesting to use the yokai as a way to think about a historical period. Because for me, every historical period produces its own monsters and its own yokai. So I think it's interesting to look at how yokai can reflect a particular historical period in Japan. はい、本日はお招きいただきましてありがとうございます。ここですぐにご質問の方に入っていきたいと思います。まず、妖怪についてですが、正直申し上げまして、なぜ妖怪に興味を持って、どうしてこの妖怪について考え始めたのかは、はっきりとは覚えてはいないのですが、時間をかけて徐々にこの歴史の特定の時代と妖怪を結びつけることが面白いなということに気づきました。というのが、それぞれの時代にはそれぞれの妖怪のような人物が出てきます。ですので、一つの歴史的時代を反映するものとして妖怪に着眼しました。Maybe for the second question, which is asking about the scroll. Yeah, so I think once I started, researching on yokai, it was inevitable that, I would start encountering depictions and writings about the hyaku-yakyo, so hyaki-yakyo. So, it was natural that I should start looking at the parade as a form. And it was, interesting to think about a parade as well as something that happens through time. So usually we think about a parade as a group of people marching through a space. But I started thinking it was interesting to think about this parade as a group of yokai marching through different historical eras. So that's actually one of the key, starting points for how the project looks in this particular room that Yoko Nose-san is now in, which is made up of these long scrolls of monsters marching through different periods in time. So kind of mixing time and space together in the same movement. 次に2つ目に絵巻についてご質問いただいておりました。まずこの展示のリサーチを始めた時に、すぐにいろいろな文献等を見ていたら百鬼夜行絵巻が出てきました。ですので、自然と夜行を一つの形態として意識しだしたのですが、夜行が面白いなというふうに思ったのが、行進歩くっていうことはある一定の時間をかけて発生することです。ですので、普通は空間の中で行進をするということが起こるのですが、ここで私はさまざまな歴史的時代を通過して妖怪たちが行列をなして行進するというイメージを抱き始めました。で、そこが一つの重要な起点となっております。それが今皆さんにご覧いただいていて、野瀬さんが座っていらっしゃるこの部屋の展示になります。で、そこでは妖怪たちの長い百鬼夜行絵巻が動いております。で、その夜行する妖怪たちというのは時代を経て行列をなして行進しています。ですので、この部屋では時間と空間というのを一つの動きの中で起こさせています。Maybe I'll answer the third question, which was about yokai in Singapore. Yeah, I think just as every historical period produces its own yokai in Japan, I think every culture also produces its own form of yokai. So we definitely have quite a few yokai in Singapore. So for example, I remember someone asking once whether the Malayan, which Singapore is famous for, which is a lion head with the tail of a fish, which represents Singapore. I think that's quite a scary yokai from Singapore, And I think other kinds of yokai that we have in Singapore are
we have many tigers and wear tigers ourselves, in Singapore and Malaysia. But of course, some of these yokai in Singapore and Japan, I suppose during the Second World War, they also had some kind of exchange. So we also had human tigers from Japan as part of the yokai in this world that we had built in this exhibition. Mm-hmm. So, in Singapore, I would say there were quite a number of different human tiger, were tigers. Mm-hmm. はい、で3つ目のご質問ですが、妖怪がシンガポールにもいるのかという点だったと思いますが、もちろん日本でもそうであったように、どの文化でもある時代には妖怪のようなものが発生していると思います。ですので、シンガポールにもたくさん妖怪がいます。例えばシンガポールで皆さんいらっしゃるとご存知だと思うんですが、マラヤというあれはマーライオンマーライオンですね。まずマーライオン、あんなにかなり怖い姿だと思うんですが、身体が魚の状態になっているマーライオンがまずいます。それからシンガポールでは虎の身なりをするというか、虎を切るっていうふうに表現されていましたが、そういった文化もあります。特にシンガポールと日本っていうのは第二次世界大戦中に交流がありましたので、人間が虎をかぶるということも一つの妖怪の姿としてあったと思います。ですので、シンガポールでは人間が虎の身なりをする、切るということがよく行われます。Maybe just to add one last point. So, sort of thinking back about the first question, which was why yokai, I started also thinking that, yokai is interesting not just because it reflects a particular historical period, but they are also interesting because they are often at the edge of what is human and what is non-human. So they are that very boundary, I would say, between the human and the monstrous. So, I think it's interesting also to understand, a particular culture or a particular society from that boundary, from that edge. Mm-hmm. So I think that was one of the key things that led me into thinking about yokai. Mm-hmm. はい、そして最後にもう一つですが、なぜ妖怪を取り扱ったのかという点です。妖怪は非常に興味深く、それは歴史的な時代を反映するからのみならず、妖怪というのは人間と非人間でないものの境目にあると思います。ですので、人間と化け物の間にあるものとして捉えることができると思います。特に、その文化、それから社会のその境界線にあるものとして今回の展示ではこの展示を考える上で鍵となる存在となりました。ありがとうございます。じゃあ次の質問に行きたいと思います。まだまだたくさん質問があるので、次は一言でワンワードクエスチョンで答えて、もらえたらと思います。虎のしっぽさんの質問で、特に気に入っている妖怪はいますかという質問です。So moving on to the next question, we have many questions. So this is going to be a one-word answer question for you, presented by handle name. So we are receiving questions from handle names. Torano, which is the tiger's tail question. How much are you involved in designing the characters of 100 monsters? 違う。Oh, sorry. こっち。特に気に入ってる。Sorry. My bad. What's your favorite monster? Favorite monster. That is that is always difficult for me. But if I have to choose one, I would say the kokutai is my favorite monster. Okay. 難しい質問なんですが、選ばなければならないとしたら国体です。
Okay. じゃあ次の質問いきます。次はホーホーさんというハンドルネームの方の質問で、妖怪のキャラクターのデザインはどこまで関わっていらっしゃるのですかという質問です。Next question by handle name Ho-Ho. How much are you involved in designing the characters of 100 monsters? Thank you for the question. I would say very involved, but I don't really know to define how much. I don't know how to define how many percent of it, because it was completely a very close process with the animators that I work with. So, maybe it will help if I describe the process a little bit. So everything begins with creating the characters. So I selected this number of characters and created characteristics for them. And then I prepared quite well some files and research materials for each character that interests me. And then I leave certain instructions or suggestions for how to combine different sources. And what happens next is that the animators will understand my notes and create a character which they will send back to me, and I will look at the characters and suggest once again certain changes. So each change, I would say, is not completely controlled by me because it depends on the character and the style of the animators as well. So this process is, I would say, very, very closely tied between myself and the other animators. はい、ご質問ありがとうございます。キャラクターデザインにはかなり関わっていると言えると思います。ただどれぐらい関わっているか、何%というような定義をどういうふうにすればいいのかわからないので、そのプロセスについてご説明したいと思います。でまずアニメーターの皆さんと非常に密接に関わっていくプロセスです。まず、キャラクターを作ります。その想像したキャラクターを選んでいくんですが、その特徴というのも私の方で作っていきます。でかなりいろんなリサーチや資料に基づいてかなり調べて準備をした上で自分の関心のあるものを集めて、そしてアニメーターに対して指示を出します。指示や提案、それからこれらの材料をどのように合体させるべきかという提案を送ります。そうするとアニメーターの方でそれを理解して私のノートを汲み取っていただいてキャラクターを作ってもらいます。そのキャラクターを私の方に送ってもらってもう一度見て、ここを変更してくださいという提案を再度私の方から投げかけます。ですので一つ一つのそこでの変更っていうのも私の方で完全にコントロールできるわけではなくって、キャラクターにもよりますし、それからアニメーターのスタイルにもかなりかかってきます。ただしこのプロセスというのはアニメーターと私の間の非常に密接なプロセスだと言えると思います。はい、では次の質問に行きます。次は、カウワンワンさんの質問で、百鬼夜行は日本のサブカルチャーの影響がいくつも見受けられますが、どのように日本のサブカルチャーを受容してきましたか？差し支えなければ好きな作品を教えてください。So next question by Kao Wanwan. I see quite a number of Japanese subculture influences in the night march. How did you pick up on Japanese subculture? If you could share some of the favorite works. Thank you for the question. Yeah, I would say my relationship to different types of Japanese culture, began as far back as I can remember about my earliest, some of my childhood memories, which were like of afternoons spent watching television, and even when I was a kid, and there was different, not many, but some anime
already being showed on television. So many of these classic anime and manga from Japan were things that were actually quite familiar to me as a child. So so I think this is maybe true of Singapore, that in a strange way, when we were growing up in Singapore, we were exposed to Japanese culture and subculture as much as we were exposed to Hong Kong cinema, to American films. So everything was kind of like completely mixed for us. So it feels quite natural for us sometimes to think about or to refer to these different types of culture. はい、ご質問ありがとうございます。日本の文化のさまざまな形態の文化との私の関係性についてですが、本当にもう思い出せる限りも幼少の頃からずっと触れていたというふうに言えると思います。すごく記憶にもありますし、本当にお昼にテレビの前に座っていて日本の文化に触れていました。ですので子どもの頃に見ていたアニメっていうのはそんなにたくさんあったわけではないのですが、様々ありましたし、もう本当に古典的なアニメ、それから漫画っていうのは私にとってはもう子どもの頃から接していたものです。でこれはシンガポールに関して言えることなんですが、日本の文化やサブカルチャーに対するエクスポージャーもずっと触れられるような環境にありましたし、同時に私たちは香港映画やアメリカの映画にも触れてきました。ですので私たちにとっては全てがもうミックスされたような状態ですので、これらの文化と接点を持って関わっていくっていうのは非常に自然なことです。So I think one of in the question it was also asked about what was like some of my favorite sort of subcultures. I would suppose I'm actually right now up to now still a very big fan of Japanese music, experimental music. So I was especially happy with this exhibition that I could work with many musicians that I have long admired. So beginning with Aki Honda-san, to Phil, to Keiji Haino-san, so that was particularly exciting for me. But when I was a kid, I would say one of my earliest memories of robots or mecha sort of came from Gundam. My elder brother was like a very big fan of Gundam, so I was exposed to it even quite early on. So if I were to think about just to think about a robot, a mecha, in my mind, if I just recollect this group of objects, the robot that appears to my mind is Gundam. So I think that's forever imprinted in me. 恩田明さん、はい、もう一つご質問いただいていたのが好きな作品についてです。で私は日本の実験的な音楽をすごく好きですので、今回の展示私にとっても本当に嬉しかった点として、恩田明さん、ヒューさん、それから萩野健二さんに関わっていただけたことをすごく嬉しく思っています。そして幼少のまた記憶をたどると、私にとってメカまたロボットっていうのは最初の記憶ではガンダムなんですね。で私の兄がガンダムの大ファンですので、ずっとガンダムに接していました。ですのでロボットっていうとまず私の頭の中ではパッとガンダムを思います。それはもう本当に自分の中に染み込んでいるものだと思います。今オンラインの放送のために音を切ってるんですけど、通常この展示室は恩田明さんの作曲で、灰野啓二さんが妖怪の声をしてもらっている音楽が鳴り響いてたんですけど、今ちょっと静かになっています。
Yes, since we muted the sound in this exhibition room, we are not hearing anything, but usually you'd hear Aki Onda-san's sound with the voice of Yokai produced by Keiji Haino-san. じゃあ次の質問に行きます。次は、小宮チャーハンさんの質問で、ギャグ要素が散りばめられているように感じましたが、どういったテンションや気持ちで制作されましたかという質問です。So next question by Komiya Chahan translates to fried rice. The question is, I find jokes or sense of humor throughout the exhibition. What feelings were you experiencing as you created this piece? Thank you for the question. Yeah, I'm glad that someone is, mentioning the humor in this work. So, I think definitely one has, the very fact of creating animation itself, creating characters, that can move, sort of lends itself to a kind of good humor. So I think one of my starting intentions was with this work, was to take that kind of attitude and sometimes to mix it with histories or themes that perhaps are not funny. So for example, stories related to the war. So I think creating this tension between this mixture of humor and serious and sometimes monstrous side of life is for me a key of this work. But nevertheless, I think in the many monsters that we have gathered, I've also tried to create a range of different types of monsters. So, there were monsters that were much more closely tied to actual historical characters during the Second World War that can make us uncomfortable. But at the same time, there are monsters that seem to come out of a genuinely much more good-natured universe. Mm-hmm. So I think it's interesting to mix these different elements which make our world the complicated and complex place that it is. ユーモアについて取り上げてくださってすごく嬉しく思います。このアニメーションを作る上で実際に動くキャラクターを作るっていうこと自体がすごくいいユーモアだと思うんですね。で最初にこれを作ろうと思ってた時に意図していたのがこのような、ユーモアのある姿勢っていうのを、決して楽しくておかしいことではない歴史、特に戦争に関わるストーリーとミックスさせてみようということでした。ですのでそれによって緊張感を作ることができますし、ユーモアとそれから非常に深刻な、そして化け物的な私たちの生活の中の化け物的な要素を組み合わせることがこの作品の一つの重要な点でした。ただし私たちがここで集めたたくさんのモンスター、妖怪の中でも特に、例えば歴史的な戦時中の人物に関わるような妖怪もいるのですが、同時にそれというのは非常に心地が良くはないかもしれないのですが、一方では非常に善良な性質を持った妖怪も存在するように選択しました。ですのでそれによって私たちがいる場所というのは非常に複雑性にあふれているということを表現しました。はい、ありがとうございます。では次もワンワードクエスチョンでお願いします。ピーター・ユイグさんからの質問で、偽兵士の顔色が緑になり行進するシーンは黒澤明の夢が元ネタですかという質問です。So this is a one-word question for you by Peter Yuik.
There's a scene where the fake soldier's face turns green in the march. Is it based on the film Dreamings by Kurosawa? Yes. はい。素晴らしいです。はい、じゃあ、次の質問に行きたいと思います。あ、ごめんなさい。あ、はい、あ、そうですね。いいですね。はい、次は、TS さんからの質問で、今回アニメーションの制作を北朝鮮のスタジオに依頼した経緯を教えてくださいという質問です。So next question is by TS. Could you please explain the course by which you asked the North Korean studio to create your animation? Yeah, thank you for the question. So this is actually the second project that I have worked with the studio. So I would say one of the starting points for this project was also to be for me to be to continue this collaboration with this studio, which is based in Pyongyang. Simply because there was something about I would say there is something in the style of the animation that they produce which interests me. But I'm also very much interested in the process of working with them. Simply because communications with them are indirect. We are unable, for example, to have a face-to-face meeting through Zoom. All of my communications go through a third party. So if I were to give instructions, I always have to be prepared that my instructions are translated and mediated by this third party, who actually also became very close as a part of my entire process of creating this project. So this distance, which some people might see as a problem, this inability to work directly with them is, however, for me something really interesting in producing images, because it allows for me all kinds of uncertainty and having to constantly improvise and to decide how to deal with these unexpected results. So this keeps the process of working with them always fresh and exciting for me. はい、ありがとうございます。今回このアニメーションスタジオを起用するのは私の作品の中では2度目となります。ですのでこのプロジェクトをスタートするにあたってまずこのコラボレーション、このスタジオとのコラボレーションを続けたいというのが一つありました。でこのスタジオは平壌にあるんですが、そしてこのアニメーションのスタイル、形式自体何か私を引きつけるものがあります。で同時にこのスタジオと作業をするプロセスに関心を持っています。というのがこのコミュニケーションっていうのは直接的、非直接的なんですね。というのが対面で会ってミーティングをもしくはミーティングを Zoom 上でするっていうことは直接することは叶いません。すべてのコミュニケーションっていうのは第三者の機関を通じて行われます。そして指示を出す時にも必ず翻訳を介してこの第三者の機関を通過してそちらに届けられます。ですのでその第三者の機関とも密接な関係をプロジェクトでは持つことになります。このような距離感っていうのが人によっては問題だというふうに見なす方もいらっしゃるとは思うんですが、というのが直接的にやり取りができないので、ただし私にとってはこのイメージを制作するにあたっては非常に興味深く、あるとあらゆる不確実性がそこにありますし、常に即興的な要素が発生してさまざまな予期せぬ結果が出てきたときにどうやってこれに取り掛かっていけばいいんだろうかというふうに常に決定を迫られます。ですのでそれによってこのプロセスっていうのは常に新鮮でエキサイティングであります。Maybe just add something, which is, I think this third party that I was working with, I don't know his
or her real name even today. But I suspect this third party is actually based in China. So if I look at this production, of the animation, I would say that it's a kind of combination of Japanese influence, a Chinese interpretation, Singaporean interpretation and instructions, together with North Korean animation. So the production itself is a strange kind of Asian production. Mm-hmm. But this is for me something very interesting, because especially when we think about yokai, because if we start thinking about the origins of many yokai, I would say they can also be found in all these different countries, in China, in Korea, in Singapore. So, many of the earliest yokai in Japanese history, for example, they are linked to Chinese yokai. Right? So, for example, the phoenix, which is a yokai that is featured in our work, is also something very familiar to Koreans and, of course, to Chinese and Singaporeans. So, in a strange way, our past and this present are kind of woven together once again in this project about yokai. そして少し付け加えさせていただきたいと思いますが、このサードパーティー、この第三者の機関っていうのを、私自身その方の、が女性なのか男性なのかも知りませんし、実名も知らないんですね。で、私が考えるところ、中国にある、機関なのではないかというふうに思っているのですが、そこのアニメーションのスタイルを見ていくと、日本の影響も見受けられますし、中国的な要素もあるし、シンガポールっぽい、解釈の仕様もある。そして同時にそれは北朝鮮のアニメーションであるというところで、この出てくる、アニメーションっていうのは何らかのこのアジアのを網羅する一つの成果物であるというふうに言えると思います。その点に興味を持っています。また妖怪について考えるときも、妖怪がそもそもどこから、来ているのかという源流をたどっていくと、これらの国々につながっているんですね。中国だったり韓国だったりシンガポールだったりですので、日本の初期の妖怪、昔の妖怪を見ていくと、それは中国の妖怪に非常に通じていますし、この作品に出てくる不死鳥も、そうです。で、不死鳥は韓国、中国、シンガポールとも通じます。ですので、そういった、文化がこのプロジェクトの中では織り込まれているというふうに言えます。ありがとうございます。では続きまして、リサーチや制作、展示についての質問をさせてもらいたいと思います。ミックさんからの質問で、ホーツーネンさんは非常に深いリサーチから日本の帝国主義とは何だったのかを問われていると感じました。オズ、京都楽派、アニメ、妖怪などいくつもの視点でスライスされた作品に多層的な厚みを感じます。リサーチはチームで進めていらっしゃるのでしょうか。一つのプロジェクトにかける時間を教えてください。So let's move on to the next section, which is about research, production, and exhibition. Here's a question by Nick.I found that you are questioning what the Japanese imperialism was about based on a very in-depth research. The work is sliced through multiple perspectives such as Ozu, the Kyoto school, animation monsters, giving the work a multi-layered depth. Do you proceed with your research in a team, or how much time do you spend on a project? Thank you for the kind comments.In short, yes, I think I've always proceed with a team of researchers, especially in this series of projects that deals with Japanese history. Because I don't speak or read Japanese, so it is critical. And I would say that my researchers are also my translators.
and the way that we work together, I would say it's almost a kind of continuous conversation about these topics that we are interested in. So, other than Suji-san herself, like for Hotel Aporia, I work with a dramaturg, Tomoyuki Arai-san, as well as working very closely with Yoko Nose-san, who's the curator and who very much was also a very important researcher in the work. So in my projects, I think sometimes all these different roles, they start to melt together. And many people are just actually involved in a kind of ongoing conversation. With my previous project in Japan before Night March, which was Voice of Void, even our technical director, Richie Owaki-san, he also started researching about the Kyoto school. Even though he's usually supposed to be in charge of only technical matters. So for me, this is, something which I find, really important and beautiful about these few projects, which was this basically ongoing conversation with so many different Japanese friends and collaborators. Mm-hmm. So the last part of the question was how long I take to make a project. Yeah, it's difficult to answer, but I would say, at least like a year or 2 years, and sometimes the project continues. Like there is perhaps one project was not sufficient for me to exhaust the question completely. So it sometimes grows into a second and a third project. Yeah, but I would say that for me, when it comes to making a work of art, I would say that maybe 75% of the time is spent on research. And I would say the production itself usually takes like 25% of the time. Mm-hmm. Yeah. はい、非常にお優しい視点でコメントいただいておりまして感謝申し上げます。一言で申し上げると、はい、そうです。私たちはこのリサーチをするにあたってチームで、進んでいきます。特にこの最新の3つの作品のシリーズでは日本の歴史を扱ったので、私自身が日本語を話せないですし読むことができないのでコラボレーションチームで行うことが肝心でした。でそのリサーチをしてくださる皆さんっていうのは私にとっては翻訳者通訳者でもあられます。ですのでこの一緒の共同作業の仕方っていうのはこれらのトピックに関する継続的な、会話というふうに言ってもいいでしょう。そこに私が興味を持っています。で辻井さん以外にも旅館アポリアでは、新井智之さんそれから野瀬陽子さんが非常に重要なリサーチャーとしてこのプロジェクトに関わってくださいました。ですのでその私たちのチームの中のさまざまな役割っていうのがブレンドしてきてそこでさまざまな人が関わって会話を継続していくというのがスタイルになっています。で過去の作品この、百鬼夜行の一つ前の作品は、ボイスオフボイドキャムの声という作品だったのですがその作品のテクニカルディレクターの大脇理知さんも本来はテクニカルディレクターでテクニカル面を扱われるのですが今度は京都学派に関するコンテンツについてもリサーチを始めてくださいました。でその点が私にとっても非常に重要だと思っていてこれがこのプロジェクトにとっても本当に素晴らしいことですしこのようにさまざまな日本の友人たちコラボレーターの皆さんと一緒に会話を継続していっています。そしてもう一つご質問いただいていた一つのプロジェクトにどれだけ時間がかかるかについてですが非常に回答するのが難しいのですが少なくとも1年2年はかかっ
ります。でそれにとどまらずプロジェクトがどんどん継続していくこともあります。というのが一つのプロジェクトでは十分にここで、扱いたい問いを扱いきれないので、それが2つ目のプロジェクトに発展していくということもあります。ですので私にとっては、一つの作品を制作するにあたってまず 75% の時間をリサーチに費やし、残りの 25% を実際の制作に費やしていると言えるでしょう。ありがとうございます。では続いて、ゆいさんの質問です。マレーの虎についてとても詳しく紹介されていましたが、日本で谷豊や山下智之について、どれほど知られているかご存知だったでしょうか。実際若い世代はほとんど知りません。またシンガポールではどれくらい認知されているか教えてください。 Next question by Yui. You have presented the tiger of Malaya in detail. Did you know how much Yutaka, Tani, or Tomoyuki Yamashita are known in Japan? The young generation actually hardly know about them. Could you also advise the level of awareness about them in Singapore? Thank you for the question. Yes, I I had a feeling that both of these names, Tani Yutaka and Tomoyuki Yamashita, would not be so familiar to some of the younger generation. So I somehow kind of expected that, but which was precisely why I thought it was interesting to reintroduce these characters. But I think probably in Japan, maybe audience of different age would, have different kind of memories or relationships with these two characters. And I would say it's quite similar as well to the case in Singapore. It's also that the older generation would know more about these two names. But Yamashita Tomoyuki, I would say, is more or less a household name in Singapore. So we read about him, in our school history textbooks. But of course, in Singapore, we also understand these histories in a very specific way. So we know only very specific types of facts about these characters, which have very specific interpretations in Singapore. So it was very interesting for me to, research on the range of different types of interpretations of both of these characters. はい、ご質問ありがとうございます。はい、この2人、谷豊と山下智之に関してどちらも、若い世代はあまり知らないかもしれないだろうなという感覚はありました。で、それを想定していたのですが、だからこそ再度このキャラクターを紹介するということに興味を持ちました。で、おそらく日本ではその世代によってその記憶も関係性っていうのもこれらのキャラクターとの関係性っていうのも異なると思うのですが、それはシンガポールでも同様で、もう上の世代の人々というのはこの2人についてよく知っていらっしゃいますし、山下智之に関してはもうとにかく誰もが知る、教科書にも出てくるという人物です。で、シンガポールではただしもちろん歴史をある一定の角度から理解されていますし、ある一定の事実で一定の解釈というのがなされています。ですので私にとってもこのリサーチをしながらさまざまな解釈、幅広い解釈があるということをこの2人の人物について知っていくこと自体が非常に興味深かったです。Just to add a little bit more, I also think that it's really interesting that sometimes we might not know the origin of a particular type of character. For example, the tiger of Malaya, so that comes specifically from Tani Yutaka. But at the same time, this character has started evolving and morphing within Japanese
culture. So, for example, within Japanese manga culture, this character has started to take on different forms, becoming different types of figures. So, as a boxer, for example, or as a wrestler character, so for example, Tiger Mask, we could almost imagine the Tiger Mask as this later evolution of the Tiger of Malaya character from Tani Yutaka. So it's interesting precisely because I think many people might not know the origin of the character, but yet they might find themselves being familiar with some of its later evolutions in anime. はい、もう少し追加させてください。さまざまなキャラクターの種類があるんですけれども、それでもその源流を知らないっていうことがよくあると思います。で、そこに興味を持っています。例えばマラヤの虎というのは確実に谷豊に由来するキャラクターなんですが、ただ日本の文化の中でもそれが変容してきています。例えば漫画ではまた新しい形になり、でまた新しいフィギュアになっていって、ボクサーだったりレスラー、タイガーマスクっていうのはもともとはマラヤの虎だったキャラクターが発展して変容した、後期のバージョンだというふうにも言えるでしょう。ですので、人々も必ずしもそれぞれのキャラクターの元がどこにあるのかっていうのを知らないことがあるのではないかと思います。ただその後期の発展の形というのは知っていたりします。はい、ありがとうございます。じゃあ、次の質問お願いします。次は M さんという方の質問なんですけども、この方の1903年生まれのおじい様が、2度アジアの戦地に行かれたそうで、何も語らずにこの世を去られたそうなんですけれども、そこでM さんからの質問は、ツーネンさんが扱っている作品はツーネンさん自体がその苦労して掘り起こしたことなのか、シンガポールをはじめとしたアジア各地ではアクセスしやすい歴史の事実なのか、日本で教育を受けるとアジアの近現代史をほとんど何も知らないので教えてほしいということです。Here's a question by M. M's grandfather went to a battlefield twice in Asia, and he was born in 1903. And he passed away without telling any of those stories. And here's a question. So the materials that you are handling in this piece, did you dig them up yourself through, trials and errors and all of the hard work? Or are these facts of history that are more accessible in Asian regions, including Singapore? Because those of us who are being educated in Japan have hardly any knowledge of modern or contemporary history, so I wanted to ask you. Thank you for the question. Yeah, so actually this story that was just shared about the grandfather, for example, being involved in the war and never having heard the grandfathers speaking about these wartime experiences is actually a story that many have shared with me from Japan. So it seems to almost define this relationship to the past, right? So whereas for us working in Singapore, I would say a lot of these materials are quite easily accessible in English, so I think rather than being about the place, I suspect now that it might have to do with the access to certain languages. So it seems that a lot of these facts, stories, histories were written and interpreted in English, which is kind of the language that I work with. And I would say that a lot of the information and stories that I relied on probably can be accessed today from anywhere in the world.
just even through the internet, I would say getting to the right resources, of course, through the internet is possible. The difficult thing today with information is that it's too much, and that you don't know how much you can trust each source, and the question of interpretation. So I would think that for me at least was a kind of a bigger challenge than finding the information. Right? But I think what is critical for our process is also that the research happens both in English and also in Japanese with my Japanese collaborators. So these two kinds of research have to simultaneously go on and also get into dialogue and sometimes question each other. ご質問ありがとうございます。おっしゃってくださったストーリーですね、おじい様の話をここでご共有いただきましたが、実際に戦争に行ってもその体験について一切語ることがなかったというのは、私自身日本の多くの人々からこの間聞いてきたお話と共通しています。それが過去との関係性を定義するかのような状況でもあると思います。ただ私たちにとってはシンガポールで仕事をするにあたってはそのような材料というのは簡単に英語でアクセスすることができます。ですので、もしかしたらどこにいるかということではなくて、言語へのアクセスによって異なるのかなというふうにも思います。というのがこれらの歴史の多くというのは英語で書かれていて、英語で解釈をなされていて、その英語という言語自体が私が実際扱う言語だったということもあります。そしてそれらの情報、私が使っている情報や、ストーリーっていうのは世界のどこからでもアクセスできるインターネット上にもあります。ですので、もちろんインターネットの中でも確実なソースというのはあるのですが、そこにアクセスできたらアクセスすることは可能です。ただしこの情報に関しては今何が問題かというと、アクセスできるかというよりは、ありすぎるので、どの情報の情報源を信頼することができるのか、どの解釈を信用できるのかという方が私にとってはより大きな課題です。そしてもう一つ非常に興味深いのが、このリサーチというのは英語と日本語で同時進行しました。で、日本語に関しては日本のコラボレーターの皆さんが進めてくださっていて、それは同時進行であり対話形式であり、互いに問いをし合いながら進めてまいりました。はい、ありがとうございます。では次は、展示に関する質問です。内海純也さんからの質問で、映像の空間への置き方がうまいといつも思っています。同一スクリーンへの異なる映像プロジェクションや、大きな2つの画面に近距離で挟まれることで、虎と過去の人物の、虎と過去の人物の一致を感じさせるなど、ユニークな映像の使い方のきっかけはあるのでしょうか。参照や体験があったら教えていただきたいです。また一つの物語の塊を複数の映像に分解し、ノンリニアな筋を使う動機や理由、それが、完成と思えるときはいつなのか知りたいです。So let's move on to a question about the exhibition by Junya Utsumi. He says, I always think that you are very adept at placing a moving image in space. So for example, you have the same screen, so the different moving image projections projected on the same screen, or sandwiching the images in close vicinity. And by doing so, you let the audience experience some kind of blend or the matching between Tiger and characters from the past. And so you have this unique ways of using moving image. What
triggers you to do that? If you have any references or experiences that are relevant, I would appreciate hearing about them. And also, you put one story, the soul of one story, onto multiple moving images. So you dissect them into different parts and have the non-linear line. So what's the motive behind that, or any reason behind it? And when does it feel complete to you? Thank you for the question. Yeah, and I really appreciate this question about the screens and the methods of projection, because actually that is, something that's very close to how I think and work. And of course, it's sometimes not as often discussed as the contents of the work. So the contents of the work are sometimes easier for us to, discuss because they are about historical issues, political questions. But the form, meaning how images are projected and why they are projected as such, in a sense, is very much a big part of how I see my own work as a visual artist. So, first of all, for me, I find screens incredibly important as physical objects to me. So we could almost think, that the reason why I ended up doing 2D animation was, just for discussion, it could be because of my interest in screens and layers. So I'm very interested in projections in layers, and that actually gradually led to my interest in 2D animation, which is made up simply of layers, right? Like layers of flat background with flat layers of characters on top of them as foreground. So this idea of layering is something very important and critical to me. So earlier in the question, it was mentioned that one of these works that we have in the exhibition is made up of 2 projections on one single screen, and that these 2 images are blended. It's also very important to me that this blending happens on the screen through 2 projectors, rather than blending the image beforehand using the computer and projecting it onto using only one projection. So for me, using 2 projections is kind of like critical to the concept of the work. So on one side of the what we are projecting are the original filmic sources that I relied upon to create the animation. And on the other side, we project the new animation. And this entire work is about sort of the histories of certain secret agencies in wartime Japan. So this kind of double projection is a kind of coding or encoding, which I think is critical to the subject matter. So very often for me, the work finds its form when the content and the form have a certain kind of a very close relationship. In this sense, a work about espionage and coding being projected in this sort of semi-secretive way of projecting 2 sources together. Maybe I will stop for the translation. ご質問ありがとうございます。このようにプロジェクションやスクリーンの使い方に関するご質問を受けることは私にとっても非常に歓迎したい嬉しいことです。というのが実際私が制作するときはそのような考えで作っていきます。でよくコンテンツに関する内容に関するご質問をいただいて、それはもちろん歴史的な問題だったり政治的な問いかけですので、話しやすいの
ですが、形式フォーム自体、どのようにそれイメージがプロジェクションされてなぜそのようにしているのかっていうのは私の作品の中でも非常に大きな部分です。特にビジュアルアーティストとしてはそこに目を向けています。まず私にとってはスクリーンが非常に重要で物理的な、オブジェクトとして扱っています。ですのでだから私が2D のアニメーションというスタイルを使っているとも言えます。なぜかというとそれを使うことによってスクリーンや、多重のレイヤーを使うというその点に興味を持っているからです。またそれによって、2D のプロジェクション形式を使って、スクリーンやレイヤーに落とし込んでいくわけですが、そのレイヤーの背景に、フラットな背景があって、それに対してキャラクターを前面に映し出していく、そのレイヤリングっていうのが非常に重要です。で特に前に以前にご質問いただいていましたがこの展示での中の一つの要素としてスクリーンが一つあって2つのプロジェクションがそこに投影されていたというふうにおっしゃっていただいていたと思うのですが、ここでは2つのイメージがブレンドしています。そこが重要です。そのプロジェクション上で2つのイメージがブレンドしていっていて、私がコンピューターでイメージをそこでつなぎ合わせて1つのプロジェクターで投影しているのとは違うという点です。でこれが作品のコンセプトの非常に重要な点です。まず1つ目のプロジェクションではもともとの映像ソースを投影しています。でそれに基づいてアニメーションを作っています。2つ目のプロジェクションはその新しいアニメーションを投影しています。特にこの部分の作品っていうのは情報機関を扱っています。そこにはコーディング、という、符号化暗号化暗号解読を扱う、機関でもあるので、そこが重なっていますというので、その作品自体がそのコンテンツにつながっていく、コンテンツと形式フォームが非常に密接な関係を持っています。で特にここではスパイに関する作品ですので、このように暗号化していってちょっと秘密めいたコーディングの仕方をすることによって、全てのそのソースっていうのを一緒に持ってくるという形をとっています。Answer other parts of the question. I think the next question was about why this non-linear approach to some of these historical subjects. So actually for me the non-linear way is a much more natural way of how we should deal with time, because time is not strictly linear, because all the time, for example, every day we have memories, we think about the past, the past returns in different ways. So I think I spoke about this with Yoko Nose-san before. So just a model of thinking about time and history. So sometimes we can think about time as a river. It flows in a almost in a one-directional way. But sometimes in the river there are these little obstacles. In English we call them eddies. So water starts to get obstructed by these little obstacles, and little eddies or little currents are formed where they sometimes reverse the flow. So I would say that time, if it's a river, it's both linear and non-linear at the same time. So very often for me dealing with historical subjects, I have this same kind of model of time, so certain things repeat themselves through history. はい。でもう一つのご質問にお答えしたいと思いますが、歴史的な
ものに対してノンリニアな手法をとっているという点です。私にとっては時間について考えるときにノンリニアな形式というのがより自然なのではないかというふうに考えています。というのが時間というものは厳密にリニアなものではないからです。そして一方向に進むというものではありません。ですので過去について考えるときに、また過去が戻ってくる、さまざまな形で戻ってくるという現象が起きると思います。でこの点について野瀬さんと以前お話したことがあると思うのですが、時間と歴史について考えるときに一つのモデルとして時間を川の流れのように捉えて、で川っていうのはだいたい一つの方向に向かって進んでいきます。ただ時々川っていうのはそこに何か、物体が物があったりして、何か妨げが発生するとそれで川の流れというのは変わって時には逆流することもあります。それを私そのような同じようなモデルを歴史に対して、歴史の時間を考えるときに適用します。ですので歴史では時々繰り返しということが起こると思います。Part of the question, which is, I think, when is the project complete? Yeah. So just to answer that, I started thinking about what Italian filmmaker that I really like, Federico Fellini. I think he once said, "The film ends when the money runs out." So I think in my case of my projects, the projects end when the time runs out. そして最後にいただいたご質問、いつこのプロジェクトが完成というふうに思えるのかという点ですが、これに関しては私が敬愛するイタリア人の映画監督のフェデリコ・フェリーニの言葉をお借りしたいと思います。映画というのはお金がなくなった時に終わると。私にとってはプロジェクトというのは時間が終わりになったらそこで終わります。はい、先ほどツーネンさんが私と時間と歴史について話したっていうのはウェブ版美術手帳のインタビューでその話をしているのでウェブで見れるのでどうぞ皆さん読んで時間があるときに読んでいただければと思います。Your mention of your conversation with Nose-san is interview. It's online, so please feel free to refer to it when you have the time. はい、そして、次はこの百鬼夜行展と同時に豊田市内の旧料亭で開催していた旅館アポリアについての質問です。マリさんからの質問で、旅館アポリアの制作は喜楽亭が会場に決まってから構想を始めたのでしょうか。それともたまたまホーさんの制作テーマと喜楽亭の歴史がマッチしていたので、喜楽亭での展示を希望されたのでしょうか。あまりにいい意味でできすぎた展示だったので本当に感動していますという質問です。So moving on to a question by Mari-san, about the exhibition at the former Ryote Hotel Aporia. So the question is, did you produce Hotel Aporia once the stage was set at Kirakute? Did you start to fathom the structure from then, or did the theme that you were working on for your work, did it incidentally match the history of Kirakute and thereby you requested a show at Kirakute? It was such a great exhibition that I'm completely moved by it. Thank you for the question. So, I think, I actually, Yoko Nose-san was the one who first suggested using this site of the Kirakute. But I think at the time when Nose-san suggested it, we had not a very clear idea of what the project would be about. So I would say the subject, even though at that time when Nose-san and I were discussing,
I was already interested in researching on the Kyoto school as well as Japanese wartime history. You know. But so I think eventually the project Hotel Aporia was something that grew and developed after we had chosen the site and in relation to my existing research. Everything just kind of started blending and getting entangled together. So I would say that this seems to be a very important part of how I work in the last years, which is that very often the final shape of the projects grows out of encounters with different collaborators, with curators, researchers, suggestions by them, for example. So I think it's interesting that for me that the project doesn't grow out of a single intention that I had from the beginning, but rather it accumulates all these different experiences and suggestions from different people, from researchers, curators, to even the animators from North Korea in the Night March of 100 Monsters. ご質問ありがとうございます。気楽亭を使うという構想はまず野瀬陽子さんの方から最初にご提案いただきました。その時点ではどのようなプロジェクトになるのかに関しては全くイメージがつかなかったのですが、ただその中で野瀬さんと協議する中で、そもそも京都学派について、それから日本の戦時中の歴史についてリサーチはしていて、そのことには関心があったということで、最終的には旅館アポリアというのは、この場所を選んでから私のリサーチと関連して膨らんでいって発展していったというふうに言えると思います。でその過程の中で全てがブレンドされていって絡み合っていった。でこの近年の私の作品の中で非常に重要になっているのが、最終的なプロジェクトの形っていうのはさまざまなコラボレーター、キュレーター、リサーチャーの皆さんの提案を受けて、そこからどんどん膨らんでいくという形態をとっています。それが私にとっても非常に興味深いですし、プロジェクトというのが私の単体の意図するところから成長していくのではなくって、さまざまな経験だったり、さまざまな人が提供してくれる情報、キュレーター、リサーチャー、この百夜行に関しては北朝鮮のアニメーターの皆さんの貢献という、そのさまざまなものが集約して構築されていくという形になっています。はい、では次は、戦争や帝国主義ということについての質問に移りたいと思います。半田宗也さんからの質問で、作品を拝見すると、単なるシンガポールを含む東アジア、東南アジアを侵略した国の思想を理解するという範囲を超えて、何か普遍的なものを見出すべくこのテーマに取り組まれていると感じているのですが、ホウ・ツーネンさんが郷土学派や日本を扱っているのはなぜでしょうか。またシンガポール人というご自身のアイデンティティと日本の思想、歴史を中心的に扱うということの間にギャップは感じられていますでしょうか。So moving on to the next set of questions regarding war and imperialism, questioned by Soya Handa Soya-san. Here you go. So as I look at your work, it seems that you are going beyond seeking to simply understand the thoughts behind the invader, Japan being the invader of East Asia and Southeast Asia, including Singapore. Rather, it seems that you are seeking something more universal around this theme, and that's probably why you're working on such theme. But why is it that you're handling the Kyoto school or Japanese history? Also, do you ever find any gap between your own identity as a Singaporean and the Japanese thoughts and history?
as you handle them in your work? Thank you for the question. Yes, thank you for the observations. I would certainly say that, behind this project and behind, many of my other projects, there's of course the desire and the wish that this project can resonate, with what he has described as the universal, but at the same time, the path to the universal only goes through the very specific, so it's also important to, study something very specific and very local, and through that specific events, which is one can maybe reach towards an understanding of this larger universal question. But I would say that for me, very often when I start a project, I do not actually know what this universal thing is exactly. Because if I think I know what it is, there would be no need for me to make the project. So very often, one sense for me is a sense that there's something important there, but I don't know what it is. So I make this project in order to find out. Maybe, yeah. はい、ご質問ありがとうございます。非常に的確、大事なオブザベーションをしてくださっているというふうに見ていただいているというふうに思います。はい、これらの私のプロジェクトの背景にはもちろん、何らかのこのご質問の中では普遍的というふうに表現していただきましたが、そのようなものと何か共鳴するものが出てきたらというふうに願ってでやっているわけではありますが、ただ同時にその何らかの普遍的なものっていうところに到達するにはかなり具体的なところを通過する必要があります。ですので非常に具体的なもの、それから、地元に根ざしたところから、リサーチをしていく、それについて学んでいくことが非常に大事だというふうに考えています。そして特定の出来事を通じてそこからより大きな普遍的な問いかけというものにつながっていくことができるんだと思います。私にとっては大体プロジェクトをスタートするときにはこの普遍的な何かっていうのが何であるのかについてはわからないんですね。というのがもしそれが分かっていたらプロジェクトをやる必要性はないからです。ですので私にとってはある意味では何か大事なものがここにあるような気がすると、ただそれが何であるかは分からないという状態からプロジェクトを作り上げて、そしてプロジェクトを通じて見つけていきます。I believe about why the Kyoto school. I would say first and foremost it is because of my own amateur interest in philosophy. So, because I'm interested in philosophy as an amateur, so it automatically interests me any kind of Asian philosophies that have a kind of system and a history to it would naturally already make me curious. So I was already curious just to try to find out and learn about what the Kyoto school is about philosophically. But for me, it's very important, for me, philosophy and history has a very close tie together. All histories for me have a kind of philosophical perspective embedded into these different historical accounts. But just as behind every single school of philosophy, there is a very specific history. So it was also natural for me to try to understand the Kyoto school in relation to their wartime activities, to understand these two together. But finally, I would say what
got me even more interested in the Kyoto school was when I started having some conversations with Japanese friends and acquaintances. And many, I would say, are not really interested in the Kyoto school, or that the Kyoto school is even almost immediately dismissed. Even if one doesn't know very much about what they actually did or wrote, they are kind of seen as this negative thing among many of my friends that we shouldn't look into at all. So that reaction actually made me even more curious about the Kyoto school. はい。そして2つ目のご質問の中でなぜ京都学派などを取り扱うのかという点があったと思いますが、私自身アマチュアレベルで哲学に興味を持っています。ですので自動的にアジアの哲学的な体系や歴史というふうに出てくると、興味を持つわけです。そして非常に好奇心がかきたてられるのですが、そこで京都学派についてはその哲学を知りたいという純粋なところから関心を持ちました。で歴史と私にとっては歴史と哲学というのは非常に密接に関連していて、全ての歴史には哲学的な目的と視点というのもありますし、そして全ての哲学体系の裏にはそこには特定の時代背景というのがあります。ですので私にとっては京都学派と戦争時代のその戦時中の活動というのをつなげて理解するということは非常に自然に発生したものです。でただそれがあったとしても、より私の関心を引きつけたのは日本の友人たちや知り合いと京都学派について話をしたところ、大勢の人がほとんど京都学派なんかには興味はないというスタンスで、もうすぐにそんなものは考えたくもないといったような姿勢だったので、そこでより関心を抱いてなぜすごく非常にネガティブなイメージを持っている、ただしだからといって京都学派についてそれほど知っているわけでもないということで見てみようというふうに思いました。So the last part of the question, which I believe was about gaps between my identity as a Singaporean with the Japanese. So yes, I would say for sure there are gaps. So for example, I would say there are gaps which makes for different perspectives of understanding the same events. So in Singapore, which was a former British colony, so of course our understanding of the Second World War was produced, I would say, largely from a very specific ideological perspective. In the same way that one could think about, a lot of the Japanese perspectives as also being produced, out of a very specific kind of position. Right? So I think a lot of what interests me about this project is actually to think about these gaps, to think about what these gaps mean, and also to figure out what we can do with gaps, because gaps will always exist in our knowledge of history, and actually a historical account that doesn't have gaps is probably something that we should be very worried about, because if somebody produces an ideological system that has no gaps, that would mean that it's really dangerous. So sometimes I think gaps are really critical sort of positions for us to have. How to think with gaps, how to think across gaps, and how to do things with gaps. So I would say these are some of the basic questions I have in working with historical subjects. はい、で最後にご質問いただいた点で
私のシンガポール人としてのアイデンティティと、日本の間でギャップを感じることがあるかという点について、もちろんギャップはあります。で、一つの出来事について関する理解にも視点の差がありますし、シンガポールというのはイギリスの統治下にあったので、植民地だったので、第二次世界大戦に対する理解というのも非常に特定のイデオロギー、観念形態の視点から、理解されていたという歴史が一つにはあります。そして日本についてもある特定の視点から語られて見られてきました。ですのでギャップについて考えること自体が非常に重要だというふうに考えています。そのギャップが何を意味するのか、でギャップに対して私たちが何をできるのか、必ず歴史に関する知識においては必ずギャップというのは存在します。で特にギャップのない歴史っていうのはでギャップ感のない歴史というのは非常に懸念すべき危険なものだというふうにも思っています。ですのでギャップっていうのは私たちが抱いている批判的な、立ち位置でもありますし、私たちがどのようにギャップについて考えて、ギャップを通過してギャップを通して考えていって、どのようにギャップに取り組んでいくのかという点が重要なのではないかと思っており、それが私が作品の中で歴史的なテーマを扱う時にも重要になっています。今8時38分になりましたけども、あとツーネンさんに聞いてみたい質問が4つあるので、もう少々お付き合いいただければと思います。We are reaching 8:35 p.m. We still have 4 questions to cover, so please bear with us. 次の質問なんですけど、伊藤俊治さんからのもので、旅館アプリアや百鬼夜行は日本の帝国主義時代にフォーカスを当てていて興味深く拝見させていただいているのですが、端的に言うと日本向けアジア向けの作品ということなのでしょうか。こういった作品は西欧、ロシア、米国など帝国主義の他の勢力圏でも展示する機会はありますか？展示する機会があるとして、そういった文化圏で、どのような関心を持たれるものなのでしょうか。よろしければお聞かせください。So here's a question by Toshiharu Ito. So your works with Hotel Aporia and the Night March, they focus on Japanese imperialism, and I was very interested in seeing these works. And to put it simply, are these works directed towards Japan or Asia? Do you have any opportunities to present these works in Western or European context, or Russia or the US? So outside of the Japanese imperialist realm. Also, if you have these opportunities, what kind of interest would be held in these other cultural realm contexts? If you could please speak about that. Thank you for the question. Yes, I think all of these different Japan-related projects were actually produced starting in 2019 with Hotel Aporia. And of course, Voice of Void, my next project, was presented only last year, and Night March of 100 Monsters last year as well. And in these 2 years, of course, the world was a very different place, So I'm myself very curious how other people outside of Japan would feel about these works once the world becomes more normal and art starts circulating, in different parts of the world again. But having said that, I would also say that at the same time, we have already presented Hotel Aporia in some other places. So for example, Hotel Aporia was presented in a different form in China. Voice of Void, my last project in Japan, was also presented actually just recently in South Korea.
So it was also interesting that it still was within Asia. But of course, in all these very different Asian countries, one has a very different and interesting kind of reactions from the people. But we have not yet been able to show it outside of Asia. So I'm, myself, like I said, very curious about it. But at the same time, I've always believed that, we are part of the same world. So personally, for me, I am interested in anything that happens actually in any part of the world. For me, what is interesting about these stories or these artworks is precisely that they open up a new world for me. It enables me to understand a different part of the world. And I start to think about how these stories and histories relate to me in Singapore at this current moment in time. So actually that, is really an important part of the process to think about how we are related to all these events that seem very distant in time and space. So yeah, maybe I will stop there. はい、ご質問ありがとうございます。はい、これらの日本でのプロジェクトっていうのはまず2019年に旅館アポリアを発表して、次に、去年にボイスオフボイド虚無の声、それから次に百鬼夜行を去年両方発表したのですが、この 2年間から3年間にかけて世界は非常に変わりました。また異なる場所になったというふうに考えています。で、私自身非常に好奇心を持っているのは、同じように日本の外の人たちがどのようにこれらの作品を受け止めるだろうかと、そして世界がまた正常化してアートがまた広まるようになった時点で、どうなるだろうかと。ただ旅館アポリアに関してはこれまでに他の場所でも発表されていて、例えばまた少し異なる形態で中国で発表されています。ボイスオフボイドは日本以外にも最近韓国で発表されました。そしてそれぞれどちらもアジア圏内なので、そこも興味深いのですが、ただアジアの国々といってもそこの人々のリアクションっていうのは非常に異なります。ですのでまだアジアの外では発表できていないのですが、その外で発表することにもどうなるかなという好奇心は抱いています。同時に私は常々世界は私たちは同じ一つの世界の一員であるというふうに考えてきましたので、個人的には他のところで起こっていることにも非常に関心を持っていますし、でアートの作品っていうのもそれを通じてまた新しい世界を開いてくれたり、世界の違う場所に関して見識をもたらしてくれる、理解を深めてくれるものだというふうに思っています。ですのでこれが私にとってそのような発見することが私にとってシンガポールにいる私にとってどのように関連していくのか、それからまた今の時代にどのように関連するのかというふうにそういったことを見ていっています。これも重要なプロセスの一環であって、私たちがこれらのさまざまな出来事にどのように関連していっているのか、たとえ時間や空間がかなり隔たりがあったとしてもどのようにつながっているのかなというふうにいつも思っています。ありがとうございます。では次の質問に行きます。次はシュシュさんからの質問なんですけども、旅館アポリア、ボイスオブボイド、百鬼夜行の3部作をすべて拝見しました。しかし見ているうちに自分がこの時代にいたらどうなるのかと恐怖を感じてきました。もしかしたら京都学派の論説を読み、大東亜共栄圏を支持するかもしれない、白人支配からアジアを救うのだと理想に燃えるかもしれない、魔に見入られ自分が妖怪になるかもしれないという恐怖です。そうならないためにはどうしたらよいのか、何が重要なのか、どう思われますでしょうか。 So this is a question by Shushu. I saw all of your 3 bodies of work, Hotel Aporia, Voice of Void, and the Night March of 100 Monsters, and
I developed this fear within me as to what would happen if I were living in those times that are featured in this work. Perhaps I would have read the Kyoto School and would have supported the Great Eastern Conspiracy sphere. And I might be fired up about we are the ones to rescue Asia from the white people's control. I might be drawn to the monstrosity to become a monster myself. So what can I do not to become that? Or what is important in order not to become that? What do you think about this? Thank you very much for the question and for sharing this fear, which I would also say is a very big part of my own interest in these projects. I think when we think about these kind of problematic moments and problematic characters and ideologies in the past, it is also very important that it makes us question our present, question the values that we hold to be sacred. So I think for me this is a very critical part of the project. So I often think that if I were born a Japanese during that era, with my interest in philosophy, I might as well have started reading it's very likely for me to have read the Kyoto School. And then I start to question if I would align myself to their ideologies or not. So I think these are very interesting and important questions to have. And I would say the only thing I could suggest for your question, how we cannot end up like that, I think the most important step is to ask this question that you have already asked. Which is how we can prevent ourselves from doing this. So I think, in that sense, I think that you are safe. But also, just to mention one last point that interests me a lot, is that when I was thinking about the Kyoto School, researching on some of these characters that we looked at in Night March of 100 Monsters, many of their reasoning seems to be moral, even heroic. For example, rescuing other Asian people, or even to be involved in certain war activities in order to reform Japan from the inside. So they are often born of noble moral intentions. So which is why it's especially important, I think, to question these kind of assumptions of what is moral and good at our moments as well. はい、ご質問ありがとうございます。そしてご自身の抱いている恐怖の感覚についてもご共有いただきましてありがとうございます。それは私自身にとっても非常に関心のあるところです。で過去の、問題のある人物を扱ったりイデオロギーを扱うのですが、それをすることによって私たちは現在に対して問いかけをすることができるというふうに思います。で私たちが神聖だというふうに見なしているような価値観に対して問いを投げかけることができる。で私自身自分でもよく自分自身に問いかけるのが、私自身が日本の当時の日本人で日本にいて、そして哲学に興味を持っていたら、おそらく京都学派の文献を読んでいたでしょう。そして京都学派のイデオロギーと同調しただろうか、もしくはしなかっただろうかという問い自体が重要だというふうに考えます。そして私が唯一ここでご提案できることがあるとしたら、私たちはそのようにならないためにはどうしたらいいだろうかという質問をするというご自身がなさったご質問自体を問いかけを自身でするということだというふうに思っています。どのようにそれを防ぐことが自分自身できるのだろうかという点におきましてはすでにご質問されているということで良いところに立っていらっしゃる大丈夫だというふうに思います。そしてもう一つ私が関心を持っているのがこの
京都学派もそうですが、この100の妖怪のキャラクターの中にはそのモチベーションっていうのは正しいところにあって、非常にヒーロー的なモチベーションを抱いているキャラクターたちです。例えばアジアの人々を救いたい、そして日本を改革するために中に入って戦争活動をするだとか、このような道徳的な非常に崇高な意図を持って何か行動に出ているというところが見受けられます。ですので私たちにとってはこれらの何が道徳的であって、この今の時代で何が良いのかというその前提自体に対して問いを行うということが特に重要なんではないでしょうか。ありがとうございます。では次の質問です。鴨肉さんからの質問で、ホーツーネンさんにとって変わっていくというのはどのようなことですか？百鬼夜行に限らず他の作品でも変わっていくことがテーマの一つになっているものがあれば、その関連も含めて伺いたいです。Next question from Kamoniku Duck Meat. Question to you. For you, what does transformation mean? Could you speak about that, if that is one of the themes in the Night March and other works? Yes, I would say indeed transformation is kind of a critical element in these works for me. I would say that in some ways all transformations are monstrous, because to transform means that you are not a stable thing, and to be monstrous is actually always something to do with being unstable. So to transform is to be between one thing and another thing, and that kind of in-betweenness is a kind of monstrous force. So of course, to transform, I would say transformation itself is probably beyond good and evil. One can transform something for the better, and you could also transform for the worst. So in that instability, you also have these possibilities of good and evil. So it is something that interests me a lot. And also transformation for me is the only continuous line. The world is made up to me of continuous transformation. So, interestingly, to think about transformation for me is to think about continuity, because the only thing that continues is, transformation. Or to put it another way, transformation is that which is always being repeated, through time. So, these are kind of conceptually and philosophically what interests me with transformation. But I just want to end off by talking about transformation in another way, which is in relation to animation. I would say the key characteristics of animation is transformation. If you oppose it to filming something in real life, where you film a human, and compare that with drawing a character. When you draw something, that character that you draw is constantly can undergo transformation. So all the animation that we know, transformation, morphing, and metamorphosis, these are some of the most common properties in animation. はい、ご質問ありがとうございます。変わっていくことっていうのは実に私にとっては非常に鍵となる要素です。そしてその変容自体が化け物的であるというのが、それは安定した状況ではないからです。で、化け物性っていうのは常に不安定な状況から発生するものだというふうに思っています。ですので一つのものから別のものに変容すること、でその中間にある状況っていうのがその化け物的な力なのではないかと思います。で変容っていうのは、いいとか悪いということを超えていて、良くも変容することもできますし、悪くも変容することができる。でその
不安定性の中に善良性の可能性もありますし、悪の可能性もあるという点が非常に興味深いと思っています。変容っていうのは私の中で実は継続性だというふうに思っています。というのが世界っていうのはただひたすら継続的な変容によって成り立っている。ですので変容っていうこと自体がただ継続していると。そして、変容っていうのはまた繰り返されていくので概念的にも哲学的にも私は興味深いというふうに思っています。そしてもう一つ変容について考え方があると思いますが、アニメーションについてでアニメーションではキャラクターが変容します。それを実際にあるものを映像を撮っている映画の世界と比べていくと、映画の世界そこにあるもの、例えば人間というものを撮影していきます。ただそれをアニメーションドローイングキャラクターのドローイングに転換すると、それは常に変容し続けるのがアニメーションでもあります。ですので変容そういったものには一つのアニメーションの中の共通するトピックだというふうに捉えています。はい、ありがとうございます。では最後の質問に行きたいと思います。ポーさんからの質問で、次の作品のテーマは決まっていらっしゃいますか？また生まれ変わるとしたらどこの国でどんな仕事がしたいですか？ So last question to you by Paul. Do you have the theme of the next work? Is it already decided? Also, if you could be reborn, which country do you want to be in and what work do you want to do? Yeah, thank you for the question. Yeah, the next work that I'm producing actually was already decided quite a long time ago. It's something that I need to produce in Singapore, and it's also mostly about Singapore. So, which I was, glad to do so, because having spent the last 3 or 4 years thinking and researching about Japan, I did want to have my next project as a way for me to return my thoughts to thinking about Singapore. And it's a project that is about the history of water and water engineering and infrastructure in Singapore. So it also looks a little bit different from this series of projects that I have produced. But I think the interesting thing is that probably after working on this next project, we might see things connecting in an unexpected way, but we will see. So, yeah, maybe I'll let you translate this. Yes. はい、ご質問ありがとうございます。次の作品っていうのはもうずいぶん前から決まっていて、これはシンガポールで制作しなければいけない作品です。でもシンガポールに関する作品なんですが、この3、4年ただひたすらもう日本についてリサーチして考えてきたので、ちょっと今度はシンガポールについて考える機会を得られたということで、それも肯定的に思っています。そして今度自分の頭の中もシンガポールにシフトして、そのテーマは、水の歴史です。で水の工学だったりインフラを、シンガポールでのインフラをテーマとするのですが、これらの、このプロジェクトっていうのはこれまでの3作品とはかなり異なるのですが、ただ次のプロジェクトが終わった時点でさまざまな接点が見つかるんじゃないかというふうに予期せぬ形で出てくるんじゃないかなというふうに思っています。And most difficult question about being reborn. Yeah, I have often thought about this question just to entertain myself, and I've never actually ever had an answer. Sometimes I consider Japan because I'm a big fan of Japanese food
So I think like if I have to be reborn somewhere where I have to eat the food every day, Japan is one of the places that will be tolerable for me. But then I start thinking about too many other factors, and it becomes really complicated. So in the end, I think I must choose to be reborn finally as a Singaporean. This is perhaps the only way to live, which is that we have to kind of affirm this life that we have, and that if I'm ever given a choice to be reborn and reincarnated, I have to choose this exact same life that I am living, and to repeat that again and again to infinity. はい。最後に一番難しいご質問をいただいたと思います。もし生まれ変わることができたっていうのは、私自身自分にただそういった考えを問いかけることがあるんですね。ただ暇つぶしにそんなことをやってみるのですが、やってもいつも答えが出ません。で日本かなというふうにもよく思うんです。というのが、日本食が大好きなので、また生まれ変わって毎日ある食べ物を食べなければならないのであれば、他の場所と比べても日本だったら毎日その食べ物を食べられる場所なんじゃないかというふうにも思ったりします。ただ他にもさまざまな要素を考え出すと全く複雑になってしまって分からなくなるので、結論としては私はシンガポール人として生まれ変わるというふうに選択をすべきなんじゃないか、せざるを得ないんじゃないかというふうに思っています。でそれが本当に生きるという意味ではもう唯一の生き方なのかなというふうに思っています。というのが、今生きている人生をそのまま肯定して、自分たちが持っているものを肯定するということ。そしてもし生まれ変わる機会を与えられるとしたら、輪廻を選べるということになったら、私は必ずシンガポール人として生まれ変わるということを選択しなければならないというふうに自分に課しています。そして永遠にそれを繰り返していくと思います。ありがとうございます。それではちょっと長くなりましたけど、これにて法通年のオンライントークを終わりたいと思います。すごくたくさんの質問をいただいたんですけれども、全ては聞くことができなくて申し訳なく思っているんですけれども、展覧会終了後に来場いただいた皆さんからの質問を作家に聞くことができて、本当にこういった機会を作ることができて、皆さん質問してくださった皆さんと作家にありがたく思います。また多大な労力を注いで展覧会を開催してくれた法通年さんに改めてお礼を言いたいと思います。本当にありがとうございました。So that was the last question, and this is the end of the discussion with Ho Tzu-nyen. And thank you for spending a long time with us. And we received many questions from the audience. And I'm very sorry that we couldn't cover all of the questions that we received, but I'm very glad that we were able to spend this time at the end of the discussion to have this exchange between the viewer and the creator. So I thank you so much to those who have lent your questions, and also the creator, Ho Tzu-nyen. You've spent great amount of effort and energy to this exhibition. Thank you so much. Thank you very much for having me and for inviting me to do this exhibition. It's been a great honor and a great pleasure. And also I would like to thank all the audience, those who contributed the questions and those who had just seen and enjoyed the show. I think it's really been a highlight for me to be able to share this work with all of you and to receive your thoughts and comments, questions, and even your criticisms on it. So I welcome all of these reactions, and they have been really encouraging and inspiring for me. So thank you very much.
今回この展示をさせていただきましたこと心から感謝申し上げます。私にとっても誉れあることでしたし、非常に嬉しく思っています。そして観客の皆様に感謝申し上げます。本日ご質問を寄せていただいた皆様、またまだ展示を見たばっかりの方々皆さんに感謝申し上げます。でこのように皆さんと交流する機会を持てたこと、皆さんのお考えを聞かせていただいたり、コメントをいただいたり、ご質問をいただき、また批判をいただけたことが何よりも私にとってはハイライトです。で皆さんの反応、さまざまな反応のすべてを歓迎しています。それは私にとってインスピレーションでもありますし、力をつけて心づけてくれるものです。はい、ではご視聴いただいた皆様本当に今日はありがとうございました。 Thanks to our viewers. Thank you.